I Khrihfa zumtu nih kan hman a lar ngaingaimi cu Pathian sunparnak pek ti hi a si. Pathian sunparnak pek ti hi a herh bakmi le a si ding zong a si i asinain sunparnak pek timi hi a tampi a kau tuk. Phun dangdang in Pathian sunparnak pek a ngah. Tahchunhnak ah Hallelujah voi thum kan au lai i Pathian sunparnak kan pek lai. Voi sarih Hallelujah kan au lai Pathian sunparnak kan pek lai. Voi khat te lawng kan au lai Pathian sunparnak kan pek lai. Atu cu thangṭhatnak hla sa dingin mah cucu mah kha kan sawm Pathian sunparnak caah ti te hna. Hlasatu nih Pathian sunparnak caah Calvary damnak tunai ah kan fanu nih sakmi kha mu Pathian sunparnak caah tiah sunparnak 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 ti hi kan hman lengmang i sunparnak ti khi zeidah a si timi kha hrilhfiah lei si loin sunparnak pek timi hi a kaupi chungah tuzing ah tlawmte thil pathum hrawng in Pathian sunparnak pek hi kan sawm ṭhan duh hna i mah cucu thawngṭha kan i hrawm dingmi si lai. Isaiah 43 a hme pasarih kha Isaiah 43 a hme pasarih te kha ka von rel hmanh lai. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si a ti. Keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si a ti i mah hihi Pathian nih profet Isaiah hmangin ahote kong dah a chim ti ahcun Abraham in Pathian nih miphun nganpi kan ser lai tiah a ti a kamhmi miphun caah a thimmi Israel miphun hna kha a chimmi si. Israel miphun hna hi Abraham timi zumtu zong a si lomi a nungmi Pathian Jehovah zong a bia lomi pa kha Pathian nih amah a biatu ah le amah sunparnak a petu ding miphun pakhat dirh a duh. Mu miphun pakhat dirh a duh i cu miphun pakhat dirhnak ding caah khan Abraham kha a rak hman i cu a dirhmi miphun cu hodah an si? Israel miphun kha an si i Israel miphun cu Pathian nih zei ding ah dah a ser hna? Zeidah a sir? Keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si a ti i cucaah nihin ni ah Israel cu Pathian nih amah sunparnak petu dingah a ser bantukin nang le kei zong nih a fapa Jesuh Khrih hmangin thihnak in nunnak ah kan luhpi i a si maw? Nihin ni ah hin vancung member sinak a kan pek i a fapa Jesuh hmangin a kan rem i amah minung ah a kan cohlan cangmi kan si i nang le kei hi Pathian sunparnak petu dingah Bawipa nih a kan duhmi kan si. Pathian min thar ko seh. Pathian sunparnak ding caah Israel mi lawng hi a ser ti hna lo i a fapa Jesuh Khrih hmangin a khamhmi vialte hna hi Pathian sunparnak pe ding cu kan si. Cu sunparnak pek tikah khan tunai kan chim bantuk khan thangṭhatnak hla saknak in maw a dang tampi in Pathian hi sunparnak pek a ngah lio ah nihin ni ah thil pahnih pathum tein Khrihfa tampi nih kan ngiat theng lomi thil hmang khan Pathian sunparnak pek hi kan sawm duh hna. Zeicahtiah Matthai a ngan 23 a hme 23 ah kan hmuhmi cu kan chim lengmang tawn kha Farasi mi hna le cawnpiaktu phungbia cawnpiaktu hna Jesuh nih a mawhchiatmi hna kha nannih Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna nan ca ngaihchia va si dah mi depde hna a ti si ma? Pathian sinah cheuhra cheukhat kong ah cun a ti tihang ṭapnak ca i nan hmanmi aithing puṭina khamhmuai te hna tiang hmanh in zumh awk tlak ten nan pek ko nain Nawlbia nih a biapi taktak i a chiahmi dinnak te hna le zaangfahnak te hna le zawnruahnak te hna kha cu zeihmanh ah nan rel ṭung lo. Khakha pei biapi ah nan chiah ding si cu a dang cheuhra cheukhat pek te hna kha daithlan hlei ṭung loin a si maw? A dang cheuhra cheukhat pek kha daithlan hlei ṭung loin nawlbia nih biapi deuh a chiahmi cu dinnak te hna, zaangfahnak te hna, si maw? Zawnruahnak te hna kha biapi deuh nan chiah ding a si tiah Jesuh nih hin a rak cawnpiak bal. Bantuk in nihin ni ah Pathian sunparnak kan peknak ah thangṭhatnak in maw, hallelujah in maw, pekchanhnak in maw, thil dangdang in Pathian sunparnak kan pek kha a ṭha i kan pek dong kan pek rih lai i hmai dong kan pek thluahmah lai i atu dong ah Pathian sunparnak kha khatte lei in kan pek cuahmah lio ah. kan hman tuk lomi Pathian sunparnak pek ding thil kha a um rihmi te kha kan ngiat lengmang na i nan hman a hmangmi nan um ko lai nain a hmang lomi zong kan um sual ah tiah ka sia her i cucu Rom a ngan 15 a hme pasarih chung te kha si. Rom a ngan 15 a hme pasarih chung te kha Pathian sunparnak pe cu zeitindah a si timi pakhat te ka von chap lai mu. Khrih nih an cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u timi hi zeiti Khrih nih an cohlan hna bangin Pathian nih sunparnak a hmuh nakhnga pakhat le pakhat i cohlang cio u. Nihin ni ah hallelujah voi sarih, voi thum, voi khat, voi hra kan aunak in Pathian sunparnak kan pek a ṭha, kan pek rih lai. Thangṭhatnak hla kan saknak in Pathian sunparnak kan pek, hla kan remhnak in Pathian sunparnak kan pek, kan pek rih lai, kan sak thluahmah rih lai. Cun kan pekchannak thil dang te Pathian sunparnak kan pek, kan pek thluahmah rih lai. Cu chungah pakhat te zumtu mipiangthar Pathian fale nih kan nganh ṭheo tawnmi cu pakhat le pakhat i cohlan hi si. Cu kan i cohlan tikah hin keimah nih sia silver va cohlan lawng khi a si lo. Ka cohlan hlan ah kaa fian dingmi cu Jesuh nih a ka cohlang maw? Zei bantuk dirhmun ka si lio dah a ka cohlan timi kaa fian hnu lawnglawng ah misual pa, miṭhalo pa, silver timi pa, lanbi pa hi ka cohlan khawh lai. Pathian min thang ko seh. Nihin ni ah Jesuh Khrih nih a kan cohlannak biatak hi na fian lo ahcun mi cohlan nih a fawi lo. Jesuh Khrih ngaihthiamnak biatak hi na pemh lo ahcun midang ngaihthiam hi a fawi lomi a si. L2 kan ti lai maw zei kan ti lai base kan ti lai maw a rak leh pah ve lengmang lai ṭha ko ti kha a si ahcun nihin ni ah Jesuh nih pakhat le pakhat nan sual le i ngaithiam u a ti tikah hin kanmah le kanmah i ngaithiam dingin direct kan fial lo. Rel cawk lo kan sual, ngaihchih hmanh a ngah lomi sining sual kan original kan chuahpimi sual hmanh kha Pathian nih Jesuh hmangin a kan ngaihthiam kan si. Pathian min thar ko seh. Ngaihchihnak nih a thenh khawh lomi na sining sual Adam in ro na comi hell an thlatu ding na sual kha a fapa Jesuh hmangin an ngaihthiammi kha mi nih a pemh ahcun mi nih kan cung i an sualmi hi ngaihthiam khawh lo ding ah rak um hrimhrim lo. Zei ruangah voi ni si cang aw, voi thum si cang aw, cungcung pa na ka tuah to ning hi mu, voi thum cang hi a voi li dah cun hi na thei maw tiah kuttum kan i hmuhmi hi voi nih voi thum tiang lawng kan i ngaihthiam khawhmi hi zei ruangah si tiah cun rel cawk lo kan sual ngaihthiam kan si kan i philh ruangah a si. Mathai a ngan 18 ah kan hmuhmi cu zeidah a si? Vancung pennak cu ti Jesuh nih oh sorry vancung pennak a cawk a cawnpiak hlan ah hi ka dong ka chim bal cang. Peter nih Jesuh sinah Bawipa ka unau pa pakhat nih ka cungah sualnak hi tuah selaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai voi sarih tiang maw tiah a ti. Kannih cu voi thum si cu mu voi thum nak tam hi cu a ngah ti lo kha ri a lonh lengmang kha ani cu voi sarih tiang maw ka ngaihthiam hna lai ti tikah Jesuh nih a voi sarih cu tam tuk voi thum kha za ko ti maw a ti lo voi sarih cu na chim voi 70 voi sarih a ti le khuni khun li li se ku si maw voi 490 te na ngaihthiam lai ti i voi 490 a lonh i voi 490 in 50 a lonh ahcun ṭhua ve ko a ti duhnak a si lo. A chim duhmi cu voi 490 timi hi dong lo in na ngaihthiam lai ti duhnak a si ko. Na ngaihthiam peng lai ti duhnak a si ko. Mah cu kong cu Jesuh nih Peter a hrilhfiah tikah zeitindah a hrilhfiah? A tang kha von rel law vei mu vancung pennak timi cu mu hitihin a si. Mirum pa pakhat nih a kut tang i rian a ṭuantu hna kha tangka cazin check a duh i tangka cazin a check tikah a salpa pakhat nih cun tangka talent thong hra bak kha a rak vaivuanhter a ti. A rak vaivuanhter tikah cun mirum pa a thin a hung. tuk le cu tangka talent thong hra a vaivonhtu pa cu tlai u law thong ah thla u, a nupi a fale a ngeihmi vialte kha ting piak u law leiba zaka tlaih piak u tiah a ti tikah cu vaivonhtu pa nih cun a khuk aa bil i mirum pa a ke cu a kuh i, aw ka ngang rih, kan cham lai a ti ti si. Jesuh nih a chimmi mu, zei kong ah? Vancung pennak kong ah. Mah vaivonhtu pa nih hin kan cham lai, ka ngang rih a ti, ka ngaithiam, ka palh a ti lo, cham a ti. Kan cham lai, ka ngang ko rih a ti. Cham ding in aa ti. Cu tikah cun mirum pa nih a timi cu, e ka cham, kan hngah lai a ti lo, kan ngaihthiam a ti. Kan ngaihthiam, zakhat a zakhat bak kan ngaihthiam, fangkhat manh cham a hau ti lai lo a ti i cham ding in aa kam ko nain cham ding a uh lo i a ngaihthiam. Aa lawmh tuk lai ning ding hi, aa lawm tuk lai ti a fiang. Cun zeidah a tuah? A chuak le a kal le inn ah a ṭin pah ah lampi ah a lung a hong langmi cu a phaisa, amah phaisa tlawmpal te a bami a hawipa sinah khan a va lut i, hei, ka leiba rak ka cham a ti. Ai, um ta rih, rak ka hngak rih, kan cham lai a ti ve. Amah nih mirum pa a ti bantuk te khan ka duh lo, a ngah lo a ti le a rong bak ah a dih ti Bible ah mu. A rong ah a dih le thong ah a thlak le a nupi le a fale a ngeihmi vialte kha leiba zaka a tlaih piak ti si. Midang nih an theih tikah an thin a hung i, ziah amah vial talent thong hra hmanh a bawipa nih a ngaihthiam i anih nih tlawmte lawng a batmi a ngaihthiam lo tiah a ti i a thin a hung tuk i mirum pa sinah an chimpiak tikah mirum pa nih a auh i, ziah nang vial khazat remruam na ka batmi kan cham lai na ka ti i ka hngak rih na ka ti i kan ngaihthiam. Na hawipa nangmah bo ah tu nangmah na hawipa nih tlawmte an batmi cungah ngaihthiam loin thong na thlak i a nupi a fale ngeih le chiah cu leiba zaka na tlaih piak. Na tuah ning na palh. Hei, rak tlai ṭhan u, mah pa hi thong ah thla u law a nupi fale a ngeihmi vialte kha leiba zaka tlaih piak u tiah a ti ṭhan hna tiah a ti. Cucu Jesuh nih vancung pennak kong cawnpiaknak ca tahchunhnak a chim i hi bia zei in a rat i cun Peter nih sual ngaihthiamnak kong a halnak in a rami si. Ka chim duhmi cu mah kong kan zoh tikah hin talent thonghra a batmi ngaihthiam a sinak a thi khan khan amah zong nih midang kha a ngaihthiam ding a si. Tunai ah kan fale nih hla kan hruai i zapi thla kan campiak tikah khan a kan campi tikah khan mi nih kan cungah an sualnak kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaihthiam ve tuah ti kan cam kha. Hihi mi tampi nih atu ah kan cam ding si lo, kum thongkhat pennak kan cam ding si an ti. Zei a si hmanh ah kei cu hi thlacamnak hi nihin ni ah ni chiar te kan nunnak ah ni chiar te kan nunnak ah kan tonmi thil i nunnak ding ca i Jesuh nih a kan cawnpiakmi ka ruah caah kei cu ni chiar te mi hi zing zongah thla ka camnak ah ka hmanmi si. Vancung khawhmi kan Pa, na min upat um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawlei cungah na duhnak tling cang ko seh ti hi ni chiar te i zing hram ka thawhnak i ka camnak a si. Mi nih kan cung an sual te kan ngaihthiamnak bangin kan sual le kan ngaithiam ve tuah. Mi sual ka ngaihthiam ruangah a ka ngaihthiam ding tinak a si lo i Pathian nih a ka ngaihthiamnak ka sual ka ruah tikah hin a si maw, midang sualnak hi ngaithiam lo kho ding ka si lo timi hi kaa fian ning a si. Cucaah cun zei a si hmanh ah nihin ni ah chim duhmi cu pakhat le pakhat i cohlang u tiah a kan fial tikah Rom a ngan 15 hme 7 ah pakhat le pakhat i cohlang u, zei ah, zei ruangah? Pathian sunparnak ding caah. Nihin ni ah nang misual nu misual pa, kei misual nu misual pa, Adam hrinsor in misual kan sinak thisen lo cun ngaihthiam khawh si lomi lawng si loin nichiar te ka tuahsernak le ka lungput le ka biachim holh rel ah Thiang Thlarau ngaih ka chiattirmi le Thiang Thlarau lung ka fahtermi le ka nupi a nun ka hliammi le ka innpa ka lopa hna nun hma nun i hma ka thlakmi siseh, ka rianṭuan hawimi hna cung i an lung ka fahtermi hna le ka ṭhut ka umnak ka pawngkam ah ka fale lung ka fahternak vialte hi Pathian sinah hin ngaihthiam cawk lo tiangin ka sual. Mah vialte cu Pathian nih nihin ni ah hin a ka ngaihthiam i a si maw? ka nun a ka domhtlaihmi ka ruah tikah hin Pathian nih a ka cohlan pengmi ka ruah hin nihin ni ah phungchim in ka kal pulpit ah Pathian nih hmunhma ka pek mi tampi ah thawngṭha ka chim mi ka cawnpiak thluahmah nihin ni ah kan fanu nih Bible a kan rel piak khan mi tampi cu saza si rak duh tuk hlah u ti ko lo maw zeicahtiah saza cu mi nak fak khun biaceihnak kan huah te lai ti kha Saza ka si mi tampi cawnpiaktu ka si. Khrihfabu zohkhenh ka ngei. Hmunkip ah camping ka tuah, mi ka cawnpiak. Cu bu cun ka tlin lo ni le ka sual ning keimah keimah kaa thei. Ka nupi cung hmanh ah ṭau in ka ci lo i ka fale cung ah ṭau in ka ci lo. Ka Khrihfabu ka member cung hmanh ah ṭau in ka ci lo. Cu lio ah mibu kip ah Pathian bia ka va cawnpiak rih. Mah te hna ka ruah hin ka ning a zak. Asinain kha vialte cung bu khan Pathian nih nihin ni tiah a ka hman duhmi ka ruah hin zeidah ka si ti ka ruah hin ka minung hawi hna an tlin lonak an fel lonak cohlang kho lo ding ka si lo ti hi kaa fiang. Pathian min rak ko seh. Nang zong na pawngkam ah na ke le na or ah na hmai le na hnu ah na lung a tling lomi aa na yah lomi na diriam lomi na me a ngam lomi Na duh ding i thil a um lomi thil tampi na ton lai. Mah hna kha cohlan khawh i rak i zuam ve. Hallelujah. Hallelujah. Zeicahtiah Khrih nih an cohlan bantuk khan a ti. Jesuh Khrih a kan cohlannak hi Pathian nih namuna a kan chiahpiak cu. Zia na ngaihthiam khawh lo mah pa khi zia na cohlan khawh lo zia le na khan khawh lo kei cu amah aa tel ahcun ka huam lo ti te na kan hmang cu. Amah Khrihfa upa ṭuan chung cu kaa pum ti le lo ti te na kan hmang cu. Mah pastor pa khi cu an phuah le phuah seh an phuah lo cu kei cu chera che khan zong ka pe duh ti lo ti na kan hmang cu. Zeidah na si ṭha te i ruat hmanh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih an cohlanmi hi a chia cem na si lio ah an cohlan a si. Cu na dirhmun cu i hngalfiang law na pawngkam i na ke le na or i ummi miṭhalo misual te na hmuhmi hna komh awk tlak lo cohlan awk tlak lo na hmuhmi hna hi cohlan khawhnak Pathian an pek lai. Pathian min thar ko seh. Cucaah Khrih nih an cohlan bantuk in Pathian sunparnak caah pakhat le pakhat i cohlang u sih. Hallelujah. Nihin ni ah mi chambau pa siavan a chambaunak hi ka hmuh ka theih ko na bu in ka cohlan mi te hi Pathian sunparnak a rak si. Hallelujah. Hallelujah voi sarih au bantuk kha si ko cu. Hla dawhdawh kan sak i Pathian nih sunparnak co ko seh kan ti bantuk si cu. Nihin ni ah siavan na tling lo na chambau buin kan ngaihthiam ka ka in chim a hau lo. Lungsi tein kan chairman pa chambaunak ka cohlan mi hi ka ka nih Pathian sunparnak caah ka ti lo nain Bawipa nih sunparnak a hmuhnak a rak i hmang. Hallelujah. Kan pastor hna chambaunak, kan hruaitu hna chambaunak, atu Malaysia le bangah cun hi floor pakhat ah innchungkhar pali panga kan um ko lo ma? A fawi lo awmi hi Khrihfa nun cawnnak le vancung pennak nun cawnnak ah Malaysia tluk a ṭha mi um lo ka ti kei cu. Kawlram ah cun mah le inn cio kan um le mah le zunput cio, mah le i kholhnak cio ah, mah le innuang cio ah, mah le buhbel cio, mah le tappi cio khua kan sa le e phundang ram thum dah valan zong ah mah kha si ko lai te ka zum ka phan lo le mu. Malaysia cun si lo te inn dot dot khat ah chungkhar pali nga zunput kan man ning man kan si kan aa lo lo. E khan pakhat kan i hrawm dih, e khan kan man ning man aa lo lo. Kan ṭhutdan hmanh kan i hrawm dih, kan rim zong aa lo lo. Zakkep ngeimi kan um si ma? Zakkep hmanh nih kan rim aa lo lo cu. Kan duhmi zakkep cu lamkhuang rimnam kan ti, pingne rimnam kan ti le kan duh lomi zakkep cu a thu tak cu. Asinain kha vialte kha a linh tuk lio ah aircon hmanh a ṭhat lonak ah pangka thli nih a chem le kan rim kan haw vialte a kan phawt dih le si ma? E khan pakhat chungah kan i hrawm dih. Kha vialte kha ruat hmanh. Mah ah khan pakhat le pakhat kan i cohlan kha rak hau tuk. Hallelujah. Hallelujah. Nun cawn ding in Bawipa nih Malaysia a kan rawn ti i fiang usih Laimi hna. A hlei in kanmah Senthang miphun kan umnak cio le inn kan hlannak cio ah Bawipa nih nun a kan cawnpiak. Vancung pennak nun a kan cawnpiak a si. Hihi kan i cohlannak ding caah a ṭha tuk mi a si. Na um khapmi, floor pakhat na hlan khapmi, zunput pakhat na hman khapmi, nan i kholhnak na hman ṭimi pa, ehkhan pakhat na hman ṭimi pa, pakhat le pakhat i cohlang u. Na ka in chim a hau lo. Na lungchung tein an chambaunak kha ngaithiam. Bawipa, mi hi inn kho dingin na ka bawm. Na inn khawh tikah Bawipa hi inn khawh na ka pek ca kaa lawm ti. Cucu Pathian sunparnak ca rak si. Pathian min thar ko seh. Pathian sunparnak pek hi thil tampi um i cu chungah Bible nih kan cawnpiakmi Khrih nih an cohlan bantukin pakhat le pakhat i cohlang u, cucu Pathian sunparnak ca si a ti kha. Genesis a ngan 41 a hme 51 kan zoh tikah aho kong dah kan hmuh? Oh, Joseph kong kan hmuh. Joseph cu a u le nih a si maw ziar an ngeih Kanaan ram an um lio te khan mang ngei pa ra cang khi that u si law rawi u si an ti kha. Anmah riacaw a rak phorhtu an naupa dawh thah le hloh an duh kha. Mah tluk in lungthin ṭhalo a ngeimi a unau hna nih tikhor chungah an thlak. Ma cu lawng man za an ti lo, zeitluk in Joseph ngakchia pa te kha a thin a phan lai, a ṭah lai, a ai lai. Ka u le tihin rak ka tuah hlah u, zaangfah ten rak ka chuah ṭhan u. Ka ning a ṭih tuk e, ka ṭih tuk e ti lai. Theset ramcar tikhor chungah hman ti lomi tikhor chungah zeidah um lai? Rul a um lai, cengkang a um lai, sakhi that a um lai. A si ma? A phunphun minung fa a pe khomi tikhor ṭhalo ah um lai. Mah chungah an naupa an thlakmi cu zeitluk in a va ṭah lai, a va nawl lai ruat hmanh u. Mah cu man cu an zaangfah ruangah si loin tangka duh ruangah an chuah le zeitik hmanh ah a mui hmuh ti lo nak ding lo that seh ti bak ah Egypt ram ah sal an zuar kha. Asinain Joseph cu Egypt ram ah Bawipa nih a cawisan tikah a unau hna an rak phan ṭhan kha mu a tawinak in kan theih ciami si ko i a tuanbia kan chim ti lai lo. A unau hna an rak phan kha an rak pha tikah khan oh sorry an phak hlan ah kan ti lai mu nupi a ngei fa pahnih a ngei kha ka van rel hmanh lai ka van rel hmanh lai. Genesis a ngan 41 a hme 51 ah Joseph nih cun Pathian nih ka teminnak vialte le ka pa innchungkhar chungmi vialte kha a ka phelh a ka philhter dih hna tiin a fapa hmasa bik cu a min ah Manasseh a sak. Manasseh a sak. Cun harnak ka innak ram ah Pathian nih fa a ka pek tiin a fapa pahnihnak cu Ephraim a sak. Manasseh timi zeidah a si? Philh ti a si. Philh. Ephraim timi zeidah a sullam? Karh thluachuah ti a si. Mu punzainak tupua chin a si. Joseph nih fa pahnih a ngeihmi hna an fale min ah hin a nun Pathian hmai a nun dawh min a bunh cu. Kei ka nu i a pa i sakap taktak mi a si caah ka min ah Kap Hnuna an rak ka ti Mizo min in mu Kap Hnuna an ti. Cun Tahan pawng Kawl kulh ah khin kan hawipa i a pa hi um i kei ce ka an ti. A pu nih cakei hi hreitu rak ceh cu kei ce ka an ti. Si maw? Cu bantuk in e Anta khua Zotung Anta khua ah khin a pa nih cavom fa pahnih a tlaih ruangah cu ram a ri savom fa a tlaih lio ah inn lei ah a nupi nih fa a rak hrin i mah cu a fapa min ah cun Wan Naing tiah a rak ti i mah cu cavom tei ti salai cu mah cu Wan Naing ti cu aa dawh lo ca khan sen a kai ti khan Ku Wan Naing tiah an ti i a min ta cu Wan Naing si vom tei ti salai cu vom tei kha bantuk ah min bunh hi kan sunparnak ca kan i bunh a si ma? Kan sunparnak ca kan i bunh, kanmah thangchuahnak kan i bunh. Asinain Joseph nih cun fapa a ngeih tikah a fapa hmasa min ah khan hodah sak? Manasseh. Zeidah si a phuah hnawhchan duhmi? A pa innchungkhar si ma? A teminnak vialte le a pa innchungkhar i a kha tukmi kha ti re a tuih cung tu phiat tang khere kha ti re a bawa bu ka philh cang a ka philhtir Pathian nih tiah philh timi nak ah Manasseh timi a sak. Joseph nih a sunparnak caah bawi ka si ka lianngan tiah aa phuahmi si lo. A tem innak le a temtuarnak le fahnak a petu le a rawi a phiartu vialte na a ngaihthiamnak ding caah a si maw? Mi ṭhatlonak vialte philhnak ding caah Manasseh tiah fapa a sak i Cun Egypt ram ah Pathian nih a cawisannak le tuya tu pua chi ong min chin sima a karhnak le a thluachuah hmuhmi kha cawi ah Ephraim tiah fa a rak sak bantuk khan a si maw? Nihin ni ah hin Pathian nih nang le kei zong a unau na a cohlannak kong kha Joseph nun ah kan hmuh. Cucaah mi sualnak na philh i mi ṭhatlonak, mi tlinlonak na philhnak hmun paoh Bawipa nih an cawisan lai. Pathian min sa ko seh. Mi sual na ngaihthiam khawh lo i mi nun na ṭemṭawn paoh le nangmah ah thluachuah lam a pit lai. Cu ta thluachuah timi hi hmailei ah dawi len khi a si lo. Na dawi ruangah thluachuahnak i ka hmu lai te ruat lai ci. Nikum zong ah kan ka chim cang kha. Na thla palung nan ti ma? A hih kha thla palung si ma? Ha? Kan nih dai ding hlo thla palung kan ti cu. Na thla palung khi na thla palung khi na dawi chung paoh cu na phan bal lai lo. Mah thla palung a dawi a phanmi an um bal lo. Na dawi paoh le a hla chinchin a kal chinchin ko lai. Zei ruangah ni hnu na chit cu? Cucaah cu ni lei hi hoi law na thla palung hi zamtak ti hmanh law na zamtak kho lo an dawi peng lai. Cu bantukin nihin ni ah Pathian lei na hoi i mi sualnak, mi chambaunak, mi tlinlonak kha na ngaihthiam i na nun in na hloh a si ahcun thluachuahnak timi Pathian nih Bible ah thluachuah a kamhmi rengreng hi dawi u ti um lo. Thluachuahnak nan cungah tlung lai, nan hnun an zulh lai ti lengmang a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Kannih zumtu Pathian fa hna nih thluachuah kan kawl ding hi Bawipa nih a kan pek ding kan kawl lo. A si maw? Kanmah nih thluachuah hmuh kan i timi kan kawl. Cu nih cun nihin ni ah kan nun ah dinhnak kan hmuh lo i thabatnak le pempan biro huanli re Khrian i phit ni dah. A si maw? Pempan biro huanli re Khrian phit phu Pathian nih kan duh lo. Si maw? Thilrit chiah i amah ah i dinhnak Pathian nih a kan duhmi a si timi te kha Joseph nun in tlawmpal te ka von chim duh. A sau tuk lai. Ah, 2 le 15 ka dih lai ka timi si i kha ka von zoh ṭhan lai. Johan a ngan 17 a hme 4 ah, Johan a ngan 17 a hme 4 ah kan hmuhmi cu Jesuh nih Pathian sunparnak a pek ni a phun dang ngai ni cu vawlei cungah na sunparnak cu ka langhter cang, zeiin na ka fialmi rian cu ka lim cang. Hallelujah, hallelujah. Jesuh nih a pa sunparnak a pek ning mu yu yu te si. Zeidah si? Bawipa, vawlei cung na sunparnak ka langhter cang a ti. Zeitindah a langhter? A pa nih a fialmi rian kha zumh awk tlak ti a limnak hmangin a pa sunparnak a pek a si. Nihin ni ah hin thil dang thil dang in Pathian sunparnak kan pek ning a tampi lio ah Bawipa nih tuah seh ti an duhmi na theihmi rian, an khinhmi rian kha zumh awk tlak tein na limmi hi Pathian sunparnak na pek a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ni ah hi Malaysia ram ah zeihmanh bawmtu kan ngei lo. Kanmah te kan kawl lawnglawng kan ei ding a si hika ram ah hin. Hi fellowship hi kan i pumhnak hi biakinn hi America nih a kan hlan piak lo a si ma? Australia kan hlan piak lo, Kawlram nih kan hlan piak lo. Nangmah le keimah pumpak cio nih nikhat ah 50, 70, 100 in nihza in rian kan ṭuannak in kan nihlawh tein cheuhra cheukhat kan peknak chungin le kan covo cheukua chungin zumhnak in thlaici lawmhnak maw damman maw kan peknak cio in hi fellowship hi a dirmi si. Cucaah nihin ni ah hruaitu pastor le chairman le secretary le treasurer le upa lawng te nih hin hi Malaysia ram i ummi kan Senthang miphun kan i funtomnak ding caah rian ṭuanvo ngeimi kan si lo. Hi fellowship pi a dirkamtu le a fehnak ding caah a biapi taktakmi cu nangmah pumpak cio khan an si. Hallelujah. Zahan zong sung ka biasia ka chim. Lungnganpi hi amah tan dir kho lo te. Lungnganpi fek thup a dirnak cu lunghme tete nih an dirkam ruang pei si cu. Cu lungnganpi fek thup i a dirtertu, a dirkamtu lunghme tete kha thirfung in coih lengmang law pakhat man tang lo in coih dih law a dir kho lai maw? Dir kho lai lo, lungpi cu a ril thluahmah ko lai. Cu bantukin hi fellowship pi fek thup i a dirnak ding ca hin hruaitu an fel le fel lo lawng a si lo. Hruaimi pakhat cio nih zumhawk tlak te kan i peknak le kanmah le Pathian nih a kan chiahmi kan tinvo cio ah teimak tein rian kan limnak cungah hin Pathian sunparnak a lang ding a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nangmah nih mu na cheu kua chungin na pek lo le na cheu hra cheu khat cungah zumh awk na tlak lo ahcun hi fellowship hi a dir kho lai lo. Zei bantuk mifim mithiam an in hruai ko seh, an fim an thiamnak ruangah hi fellowship hi a dir kho lai lo. Pumpak cio nih kan tuah hnga dingmi rian zumh awk tlak te kan ṭuannak cungah hin hihi a dir kho ding a si. Jesuh dong a pa nih a khinhmi rian kha ṭha te a limmi hmangin a pa sunparnak a pek a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Kha kan lan thluahmah ko lai. Johan a ngan 15 a hme pariat kan zoh ṭhan lai. Zeidah kan hmuh? Johan a 15 a hme pariat ah Nannih nih thei tampi nan tlai thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan i can ning cu a si. Nihin ni ah nang le kei nih Pathian sunparnak kan peknak ding phun khat a um rih. Mah cu zeidah a si tiah cun Pathian nih si ding i a kan duhmi kan sinak kha thei kan tlainak cu a si. Hallelujah. Galati a ngan panga a me 22 i thlarau theitlai pakua kha ka chim lo aw. Thlarau theitlai pakua kha ka chim duhmi si lo. Mah kha cu zumtu mi piangtharmi hna sinah vawlei cungah kan nunnak a lang dingmi thlarau rianṭuan a si. Kanmah nih thlarau theitlai kan ti ko nain a ngaite ti lo ahcun mi hi Bible nih thlarau theitlai zong a ti theng lo. Thlarau nih a chuahpimi ti si ma? Na chung ummi thiang thlarau na co tingmi nih nangmah a chuahpimi cu dawtnak e lungsaunak e bangi a ti khi si ko. A ngaite ti lo ahcun ka chim duhmi thei tampi tlai timi cu Bawipa nih vawlei cungah an tinhmi a um. Mah cu an tinhmi theitlai si. Khuazeidah kan hmuh? Isaiah panga chung kan hmuhmi kha Isaiah ah Isaiah nih hla a phuahmi cu rak ngai hmanh u, ka hawipa le a mitsur dum kong i hla ka phuahmi rak ngai u a ti. Zeidah a si kha? Ka hawipa nih tlang pakhat cungah a ti. Vawlei ṭhatnak ah a ti. Mitsur dum a tuah e a ti. Mitsur dum ca herhmi cu vawlei ṭha kha si i cu vawlei a ṭhami ahcun zeidah a cin? Mitsur ruang a ṭha phun kha a cin a ti. A ṭha phun a cin. Cun lung kha a lakpiak hna e a ti. Cun ṭha tein hau a kulhpiak e a ti. Cun conghnak ding caah parthlam zong special in a sak e a ti. Cun mitsur hang nennak ding caah khor zong a cawhpiak e a ti. Mitsur dum he patet in a tuah dingmi pakhat hmanh a nganhmi um lo. A tlam a tlin dih, a tuah dih. Asinain a caan a za i a caan a phah tikah a hong thei ciammam cu zeidah a thei ti kha bawsha ti timi a thormi mitsur zu i tuah ngah lomi a thormi mitsur thei kha a thei e a ti. Cucaah dum ngeitu pa nih lung a fak tuk le za seh, ka mitsur dum kong ah hin zeidah tuah ka tlolhmi a um i zei ruangah kaa ruahchan bantukin a tlai lo i a thormi a tlai. Rak ngai u, Jerusalem mi hna le Judah ram mi hna, ka hmai tatti rak si u hi. Hi ka mitsur dum kong ah hin tin bia ka khiak cang. A hau kulhnak vialte ka ṭheh dih lai i saram vialte ka nanter lai i ruah hmanh kha surh ti hlah tiah ka khampiak lai ti tiangin dum ngeitu pa nih a ti kha. Cucaah dum ngeitu pa nih aa ruahchanmi cu khatluk i aa tinhmi cu amah caah thei ṭha tlai seh ti duhmi si. Nihin ni ah vawlei cungah nang le kei Pathian nih a kan sermi hi Isaiah chung kan hmuh bantuk khan zei a ti? Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak pe duh ding caah ti. Bawipa sunparnak caah Bawipa nih vawlei cungah minung a kan tinhpiakmi hi a um. A si maw? Kan chim cang ha, camping ah maw si ko kan chim kha. Vawlei cungah Adam ri in nihin ni tiang a thi ciami vialte le nihin ni a nung rihmi vialte le vawlei dongh hlan ah kan hrin te lai dingmi a chuak te lai minung vialte hi kan kut neh hi pakhat man aa lo lo i kan lei neh zong pakhat man aa lo lo i kan mitmu chung zong hi pakhat man aa lo lo ti si cu mu a si ma? Pakhat man aa lomi um rih lo ti si cu. Cu tluk in pakhat le pakhat minung vawlei cungah mah tluk kan tam cang i pakhat man aa lo lo i design a kan tuahtu kan Pathian nih hin zeidah aa timh tiah cun pakhat cio cungah hin tinhmi pakhat cio a kan ngei ti hi a fiang. Pathian sunpar co ko seh. Zu minung zumtu zong zum lo tu zong Pathian sermi minung pakhat cio ah hin pakhat man hi kan i lo lo. Kan mui aa lo lai, kan zia aa lo lai, kan lungput aa lo lai i si ma kan pum aa lo lai, kan min zong aa lo ko lai nain kan sining pakhat nan Pathian nih i lo lo in a kan tuah. Cucu pakhat cio cungah Pathian nih tinhmi a ngei ti thei usih. Mah cu Pathian nih tinhmi ngei a kan sermi cio ahcun nihin ni ah kei te Bawipa nih a ka tinhmi zeidah a si tiah a hngal le a tlaitu paoh hi mi thluachuak an rak si ko. Cucaah vawlei cungah Bawipa nih zeidah kan tinh? A kan tinhpiakmi thei kan tlainak thawngin Pathian sunparnak a lang lai. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih a sawsawh in a kan ser lo. Kei cu ca ka thiam lo, catang ka ngei lo, ka background zeihmanh a si lo, ro zong ka co lo, innchungkhar ah lailak fa ka si, lo lak le falai lak cu an chia ti pei si cu, zeihmanh ka si lo ti na i ruat hlah. Falai lak na si ruangah lo lai lak a si ruangah a chia hlei lo. Pathian nih hin tinhmi ngei in a kan ser dih. Fa u na si ruangah a ṭha hlei a si lo i faniang na si ruangah a ṭha hlei si lo i falai lak na si ruangah a chia hlei na si lo. Bawipa nih tinhmi ngei in a kan ser dihmi kan si. Mah le zawn cio ah man kan ngei dih. Sullam kan ngei dih. Bawipa nih a kan tinhpiakmi hi a tlaih zia thiam u si timi kha nihin ni ah ka chim duh. Cucu zeidah a si? Thei tampi kan tlainak thawngin Pathian sunparnak langhter a kan duh. A donghnak cem ah ka chim duhmi cu Filipi a ngan pakhat a me lei khat te hi ka duh ngai. Filipi a ngan pakhat a me lei khat te hi. Filipi ngan pakhat a hme lei khat Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu a khat lai. Zei a khat lai? Ziaza ṭha. Khuazei kan hmuhmi Jesuh Khrih lawng lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha. Hika ziaza ṭha timi hi mu i sik lo, fir lo, din lo, ei lo, i sik i velh lo, Mah kha ziaza kha a chim duhmi si lo. Hika a chim duhmi ziaza a timi cu Pathian zia a si. Cunglei Pathian aw theih i Pathian nih a nungmi kha a si. Thil ṭha paoh hin Pathian sin a rami si lo aw. Jesuh Khrih a thih lai a siang lo tu Peter nih an tlaih zan ah vainam aa lak i mipa an kaw pelh lak i a tukmi hna kha Khatlei zoh ahcun a sayapa Jesuh caah thi ngam in a dirpimi a lo ko nain thil ṭha ngai a lo ko nain van lei an i lawm maw? I lawm lo. Peter nih zei Jesuh zei ti Peter na nam hah kawng ah sawh ṭhan. Ka pa nih din ding a ka pekmi hrai hi ding loin a um lai tiah maw na ka ruah? A rannak in na nam kha fim a ti le a pa nih a tinhmi vailamtahnak lam zul lo dingin dawnkhantu ah Jesuh nih Peter tuahsernak kha a hmuh lehlam. A si maw? Cu bantuk cun a si nihin ni ah chim duhmi cu thil ṭha kan timi paoh hin Pathian sin a rami si lem lo timi kha mu. Cucaah cu hika ziaza ṭha a timi hi Pathian bia theih i Pathian nih a kalmi kha a si. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in an nunnak cu a khat lai i cucu zei a ti? Pathian sunparnak le thangṭhatnak ca si lai. Hallelujah. Pathian sunparnak ca le thangṭhatnak ca si lai. Zei khi Jesuh Khrih thawngin kan ngeihmi nun thar ziaza thar kha mah kha si. Nihin ni ah Jesuh Khrih thawng kan ngeihmi ziaza thar nun thar lawng lawng nih hin Pathian sunparnak le thangṭhatnak a chuahpi. Ah ziah mah tluk zuding pa mawng bah khi mawng hlah khi mah tluk khi a nun a rawkmi nungak nu khi nu sui khi nu ṭial khi zohhmanh camping a kal i Pathian biatak a theih i a nun ah Pathian i hmunhma a von co ciammam cu khuaruahhar bangin a lu taw bak aa let tiah Pathian biatak na pemh ruangah na chungah Thiang Thlarau a um ruangah Thiang Thlarau nih na nun a von in thlen ciammam tikah cun Pathian sunparnak le Pathian thangṭhatnak ah aa cang. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun zei a si hmanh ah kan i ralrin dingmi cu Korin kuat khat a ngan pahra a me sawm tum khat a ti bantuk in nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak ca si ko seh. Kan Lai Baibal ah Pathian thangṭhatnak ca si ko seh ti le Pathian sunparnak ca ti he aa lo mu. Zei kan tuah paoh ah hin Pathian sunparnak ca si ko seh. Hla kan sak lawngah Pathian sunparnak pek a si lo mu. Hallelujah kan au lawngah Pathian sunparnak pek a si lo. Nichiar te kan nunnak ah kan pawngkam minung hna santlai lo misual hna he kan i rem i kan i dawt i nunzia kan thiam nung hi Pathian sunparnak a si ko. Pathian sunparnak a pe thiamtu kan si cio nak lai Bawipa nih kan zapi thar thluachuah pek piak ko seh.